ini haram, kita rasa tersinggung, kita rasa kada senang, maka kada senang kita itu udah jahat adab sama datu kelampaian. Dan beliau mengatakan itu bukan kata-kata beliau, beliau ngambil dari guru beliau dari guru beliau sampai kepada hadrah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ulama yang benar-benar ulama artinya ilmunya tuh benar. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang ngambil daripada Rasulullah. Benar berarti ilmunya, berarti dia benar orang alim. Mintu dulu, ya kah? Nah, kalaunya kita menyalahkan apa yang diucapkan, padahal itu beliau ngambil dari guru beliau, guru dari guru, maka kita udah jahat sama seluruh ulama. Seluruh ulama. Nah, apabila kita jahat sudah dengan seluruh ulama, itu berarti kita kada beradab lawan ulama itu. Nah, terlebih lawan guru. Ini secara umum ulama. Paham? Ketiga, kita harus beradab dengan seluruh makhluknya Allah, yaitu kita kada boleh menghina dan menyebut-nyebut kejelekan orang atau menggibah orang. Kada boleh, kada boleh. Jadi menyambat ngarannya, mengesahkan inya, itu kada boleh lah. Menyambat orang dan disambat ngarannya itu, ngaran orang itu kada boleh. Nah, bila kita kaya itu berarti kita udah memandang kejelekan orang. Bila udah kita memandang kejelekan orang, buktinya kita mengungkai kejelekan orang. Buktinya bahwa berarti kita memandang kejelekan orang. Berarti ini orang liwar jahat adabnya. Lawan Tuhan maka ada baik jua diitihinya. Lawan ulama maka ada baik jua diitihinya. Lawan makhluk bertani maka ada baik jua diitihinya. Maka orang sebenarnya jaka kasarnya tolah liwar adabnya, jahat banget. Lalu aturannya orang ini dapat bahasa Banjar katulah. Aturannya begawi tetapi mau lancar, berdagang tetapi mau berhasil, garing kada sing ampihan. Kenapa? Ada ketulahan baik sama Allah, sama Rasulullah, sama makhluk. Ada. Sampaikan kisah nang rancakku sampaikan, ketulahan sama lipas. Ya enggak? Gara-gara ketulahan lawan lipas, akhirnya garing. Aturannya orang ketulahan ini garing. Aturannya orang ketulahan ini dapat bala, tetapi tu'akharal uqubatu anhu ay bi an la yu'aqaba. Tetapi inya kada dapat bala itu, tetapi inya kada dapat garing itu. Tu'akhara didudikan, arti didudikan kada didatangkan bala itu lawan inya, kada disiksa. Malah inya dengan sombongnya berucap, coba lihat munda ketulahan ka garing, munda ketulahan dah berusaha tetapi lancar, malah naundana bujong betuyo biasa kada kaini ujungannya. Ini gara-gara menyambati nang apa nih ulama kainin dana, malah bagap gara-gara undana memadahkan bahwasanya guru sekumpul tuh kada wali bujung dah berjualan. Nah, ini misalnya nih jakanya jinya undanina menyambati guru sekumpul tuh jinya salah, pasti nggak dapat bala, tapi nggak ada apa-apa nah, selamat, malah berberkat lagi hidup nah. Berarti undana bujur sih nang salah. Nih misalnya patu akharal
nya min jahlil muridi an yusi al adaba. Lalu atapnya batu akharal uqubatu an. Nah, mengaku pulang bujur padahal ini orang kepulahan. Nah, lalu ujar ulama, bukti ketulahannya cukup, kada ditambahi Tuhan lagi nya, kada sing naikkan kelas lagi, kada sing naikkan kelas lagi, seitujanya dapat, tapi Tuhan tetap muar. Jadi rezeki bertambah tapi Tuhan muar. Kenapa jadi muar? Pertama nang nyata aja dulu nang Tuhan ambil, inya kada sadar dirinya salah, itu dulu nang nyata diambil Tuhan. Nang inya kada sadar bahwa dirinya salah, inya kada menyadari itu sudah Tuhan paket hubungan lawan, malah mengaku bujur. Nah, mengaku bujur padahal salah itu sudah Tuhan paket sudah. Nah, paham nggak? Jelaskah? Nah, jadi kita tinggal supaya jangan ketulahannya hidup nih lawan Tuhan yang tapi diubah. Jalannya syukur lawan husnudzon, itu jika mengamalkan mau aja tuh kena disayangi Tuhan. Nah, lawan ulama-ulama yang benar-benar ulama ikam hormati, paling kada ikam kada menghina. Mun menuruti sidin anggap tapi kawat, tapi menghina jangan. Jaka lawan Rasulullah telah menuruti kada kawapang lawan suruhan sidin banyak nang pelanggar, tapi salawat kada pagat. Salawat kada pagat karena hakikat salawat menghormat dan membesarkan Rasulullah. Artinya kita memuliakan dan mengagungkan Nabi, cuma sadar bahwa diri itu banyak kada masih syukur nih kada. Jaka undani nak kada masih lo Nabi jar tulahan dah bagak. Paham enggak? Nah, jelas kata dek. Nah, lawan Tuhan jangan badap, harus badap. Lawan ulama juga apa harus badap. Lawan makhluk bertani pan husnudzon aja. Jadi nang baiknya jadi tihi bisa. Nang salah apa? Padahal kan salah, cuma jangan dihina, tapi jangan juga diangkat-angkat. Arjan yang ada itu jangan gurunum-gurunum gitu aja. Udah ranai hidup, selamat dah. Jadi urusan dunia ini datang syukuri, bilanya bulik bang antarakan. Ranai. Kita sudah saat ini datangin, kita sadar nih ampun Tuhan lain ampun kok. Jadinya bulik bang sudah, ada papai. Nah, mudahan kawak itu. Mudahan bertahan kita makan bila sudah ba'adab lawan Tuhan, ba'adab lawan ulama, ba'adab lawan makhluk, apalagi sudah innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Itu aja sudah amalan lu saling alih. Kita umpat Imam Syafi'i, kita kada boleh menghina Abu Hanifah, kita kada boleh menghina Imam Malik, kita kada boleh menghina Imam Ahmad bin Hanbal. Kalau kita mazhab Imam Syafi'i. Nah, manakala mazhab Imam Syafi'i, kitab-kitabnya diantaranya banyak ya kayak perukunan, ya kayak Sabilal Mutani. Lalu di situ disampaikan oleh orang menyesidin menyampaikan berdasarkan mazhab Syafi'i, lalu kita kena jangan dijual. Bongol mana gurun itu ya? Orang menyambat tunda terus saja. Nah, kada badap dah. Kada badap dah. Makanya terenteng ke seluruh ulama dan sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau udah semua ulama ini berpaling dari kita, apa mau dikata? Madad rahmat dari Allah itu dari mereka. Kalau ini berpaling, kenapa lagi? Iya, nang orang menyambati ulama, nang benar-benar ulama disambatinya, dihapaknya, matinya tuh ada dalam karamatnya. Ada dalam karamat, karena karamat itu dari mereka disambati, merekanya jauh bubuhannya. Datang di mana dapat karamat? Datang di mana dapat karamat? Datuk kelampayan, padahal ada wali.
habis dah wali jar zaman ini wala bertaan. Nah itu tak nya ulamanya nang dihinanya batu pulang menyambati pulang. Nah waqafuhu mubtada pulang bermula Tuhan kada membari-bari lagi mabda'ul hijab itu sudah permulaan Tuhan hendak mendinding dengan orang itu. Kada membari-bari lagi itu sudah cukup sudah. Fa'idha uqtudi'a bihil muridu apabila sudah dimulai dengan didinding akan si murid, sudah dimulai Tuhan, yaitu Tuhan kada menambah-nambah lagi, syukurnya hilang, ya kan? Husnudzonnya hilang, lawan ulama mahapa menghina, lawan manusia juga kayak itu akhlak nih. Walam tatadaraku rahmatullahi ta'ala fil hal, dan inya kada didapati akan dia oleh rahmat Allah. Kada mau bertaubat pulang orang ini misalnya, kada mau baampeh, kada mau bertaubat, Allah dimarahinya, ulama dihinanya, makhluk dihinanya juga, kada mau bertaubat malah mengaku bujur. Kana dzalika mujiban lisukutihi min ainillah, maka itu menjadi sebab gugurnya harga dirinya dari pandangan Allah Ta'ala. Biar sugih tapi kada badat Tuhan kena merana ya. Biar alim munnya kada badat Tuhan kena merana, apalagi kada alim kada sugih pulang lawan Tuhan bersambatan, lawan makhluk ulama berhinaan, lawan apalagi makhluk yang lain bersambatan juga. Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, semua para habaib, wali-wali Allah, tokoh-tokohnya di zaman dahulu, mereka berwasiat cintai Ihya Ulumuddin, muliakan Imam Ghazali, turuti apa yang di dalam Ihya. Sekarang zaman dibahas orang dengan pembicaraan beberapa hadis dhaif yang ada di dalam Ihya. Seandainya orang yang membahas hadis dhaif yang di dalam Ihya ini terbuka pikirannya, dia mau memikirkan dan menelaah bahwa sekalipun ada hadis menurut istilah hadis itu dhaif, tapi Imam Muhammad Al-Ghazali dalam bab misalnya jihad, bab sabar, bab syukur, pasti ada menyebut hadis sahih kalau mau dia berpikir. Memang 5 atau 10 hadis sidin sebut, umpama 4 nang dhaif atau 9 dua nang dhaif, tapi sebuting ada sahih. Yang masalahnya membahas syukur. 9 memang misalnya dhaif, tapi 1 yang membahas syukur itu hadis sahih. Kenapa mereka enggak memandang hadis sahih? Nah, kenapa aja Imam Ghazali menyambat menulis di hadis itu dhaif, ditulis-tulis juga. Nah, ujar Syekh Utsman Batawi, ingat kalau itu memang benar hadis Nabi, maka perawinya aja yang menyebabkan dhaif, adapun hadisnya tetap pernah keluar dari mulut baginda Rasul. Cuma nang merawiyakan si ano kebetulan merawiyakan ini misalnya orangnya suah berdusta, jadi dhaif itu hadis.
Padahal hadis ini bujur dari Nabi. Cuman nang ulama menyampaikan ini pernah berdusta. Oleh karena itu Imam Bukhari nggak mau ngambil hadis dengan orang itu, walaupun itu hadis jersidin aku kada pun ambil. Sidin kada memadakan itu bukan hadis, cuma sidin kada ambil. Jadi hati-hati Jaset Usman Betawi. Sampai hadis di dalam Aqidatun Najin Melayu karangan Syekh Daud Fafani Thailand, bahwasanya hadis yang menyatakan bahwasanya ibu dan ayah Nabi itu dihidupkan oleh Allah, kemudian mereka beriman keduanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hadis ini walaupun dibilang dhaif, namun menurut ahli kasyaf hadis ini memang benar sahih, pernah keluar dari mulut baginda Rasul. Ya kan? Nah mudah-mudahan jangan sampai kayak Imam Ghazali ni wali Qutubul Ulum, presidennya ulama sidin, ada nang mahina, ya wajarlah orangnya tinggi itu pasti anginnya nang betiup napa gancang juapang, ya kah godaannya nih. Nah kita jangan umpatan itu tahina ulama kada badak. Nah lalu nang sakitnya apa? Bala kadada ketulahan apa? Lalu ngaku bujur na dua kali bungo. Ini ketulahan kadada lalu ngaku bujur. Itu sudah kada diherani Tuhan. Dua, wawuqul hijabi atap kepada sukutihi, dan adalah itu menyebabkan jatuhnya sudah dinding penghalang atas hatinya. Wa tabaddulil unsi, ketiga menyebabkan berubahnya tenang bil wahsyati atau wahsyati, dengan gelisah hati. Orang yang ketulahan itu hatinya pemusangan, itu aja sudah. Biar rezeki tambah, biar pangkatnya bertinggi, tapi pemusangan. Ada mau tenang hidup, nah ya ada jadilah kasih aja, minta ampun lawan Allah, minta ampun lawan guru, minta ampun lawan ulama, minta ampun lawan kuitan, ya Allah, minta ampun lawan makhluk berelaan. Siapa tahu ada salah lawan Allah kah, Rasul kah, ulama kah, kuitan kah, ya Allah, lawan makhluk kah, hingga dinding nih kada terbuka, dinding nih kada terbuka. Rasulullah itu mawjud fi kulli zaman wa makan. Rasulullah itu ada dan hadir di setiap zaman dan masa. Inna arsalnaka syahida ay hadiran fi kulli zaman wa makan. Nah, kenapa kita kadang melihat lawan sidin? Tentu ada dosa. Nah, kemungkinan dosa ketulahan ada di awak. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Rasul ada dan selalu hadir. Sampai kitab Bahari belajar bahwasanya menyatakan dengan jelas Rasulullah itu melebihi malakal maut. Kalau malakal maut aja hendak kemana aja kawas ini, perang mati di halabiu, puang berabai, puang kadada hangkup-hangkup malakal maut, dada beimbai kamatinya kawas ini mencabut. Itu baru malakal. Belum lagi mungkar lawan berapa buah kubur ada bertahan sidin di dalam situ, di dalam kubur tuh. Masih parah untung, coba di Barabai mati, di Alabiu mati, di Jakarta mati, di Mekah mati, jam nyampi imbai tuntung mematak, datang ada mungkar nakir.
ada di tiap kubur. Itu baru mungkar nakir, itu baru malakal maut, belum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita kada melihat? Nah, karena kita memang kada tahu ilmunya sebuting. Nang kedua dasar itu tadi pang kada hendak memaraki Nabi, itu kada hendak. Kita ini hendak memaraki harta, bila sugih itu caket telinga. Guru itulah bila menyampaikan anak amalan sugih, asal semangantep mintuna. Mendengar guru menyampaikan amalan sugih, mebah, ambil pulpen, maka bejuhut langsung pulpen kawan diambil. Amalan sugih, memang hatinya hendak harta atau ada yang hendak pangkat. Jar Habib Ali sahibil maulid, selama hatimu enggak menghadap kepada Allah dan Rasul, Allah enggak menghadap kepada. Tapi kalau kamu benar menghadap Allah dan Rasul, Allah akan menghadap kepadamu, Rasul akan menghadap kepadamu. Man jadda wajad. Siapa bujur pasti dapat, siapa bersungguh-sungguh pasti berhasil. Nah, cuma hati ini kamana channel hendak melihat ustadz fotokopi tapi cek betul nan jualan bubur datang di mana nama lihat channelnya jalan. Oh, tapi buan pian nikar tahu di TV ada tahu. Alhamdulillah. Jadi amalan yang dibawa bulik lah, kalau lawan Tuhan syukur lawan husnudzon, itu aja modal kita. Jadi bila hendak peparak lawan Tuhan, dua tuh kita ikuti. Bang datang bala husnudzon, bang datang bala husnudzon, walaupun sakit tapi kada bahwa lawan Tuhan. Bang datang nikmat sebiji pamperanggi ya, alhamdulillah kita daripada kada dalalu. Jakanya Tuhan nih kada matarakan sebiji nak kada dalalu apa peranggi lapar parut kok didatang sebiji, alhamdulillah wang suap. Jaka kawatan bahi bang Tuhan aja. Nah, itu nafsu nang bepender sudah. Syukuri dulu apa nang ada. Lawan ulama kita semua nggak ada membedakan. Syekh Ibnu Hajar, Syekh Ramli dan ulama-ulama yang lain yang mu'tabar kita nggak pernah membedakan. Semua mereka adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. 4 mazhab semua wali Allah Subhanahu wa taala. Mereka semua tiap malam mimpi dan ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Imam Abu Hanifah satu riwayat, ada yang mengatakan Imam Ahmad bin Hanbal satu riwayat pernah mimpi melihat Allah. Mazhab yang 4 diantaranya dalam riwayat tertulis mukada Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal melihat Allah, ada melihat Nabi lagi, melihat Allah. Kita jangan Nabi keguruan aja jarang kemimpi, menang mimpi rancak memperkosa orang mimpi. Pas sidin 99 kali berpikir sidin bila kali ke 100 nanda takuni apa sabab jadi sampai dapat kayak ini. Ujar Tuhan pas ke 100 nyawa rancak dan ke-7 mendengarkan unda bepandir itu aja. Nyawa rancak membaca yang maksudnya waktu membaca Quran tuh mendengarkan unda nang bepandir itu je nyawa ke-7 nyawa. Karena nyawa mendengarkan pandir unda itu kalam unda, kalam itu berdiri dengan zat bekampai undanya. Jadi jer Imam Abu Hanifah pahamkah syaratnya pian bepender tuh nang ulun mendengar ini kada paham enggak? Pokoknya aja Tuhan paham kada paham asal ketujuh mendengar unda bepender. Oke itulah kenapa lagi. Itu nang tercatat 100 kada menutup kemungkinan seterusnya bisa jadi mimpi pulang sidin. Itu nang nyata tercatat 100 sidin kali bermimpi 100 kali. Ya Allah. Kayak apa hati orang tuh luasnya ya, gimongnya julunginya intan berlian kada menggaduhi sidin, ambil jawaban mah
cuma kadang memasukkan ke hati, maksudnya ada sudah di hati betungguan ampunnya intan Allah dan Rasul. Allah melihat Allah, karena dalam mimpi dibolehkan melihat Allah. Amunnya betampai kada guring melihat Allah. Ada nang mengaku aku pernah melihat Allah di alam jaga, tuh orang kafir, karena nggak ada yang diberi izin melihat Allah di alam jaga kecuali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun dalam mimpi kada apa-apa kita cuma kita ada hubungan cinta menghormat sama mereka, mudahan tetap palit. Nah, tapa palit nang kehebatan mereka tuh tapa palit tadi biar nang cuculitan sedikit aja. Sini presiden bimbe masuk surga, nah pura-pura bungol aja lagi, nah masuk karena cinta. Dan cinta kada harus melihat, dan cinta kada harus sejaman, kada harus. Ya mudah-mudahan lah. Jadi kita nih Ahlus Sunnah wal Jamaah, Quran, hadis, ulama. Mun ulama dihina ketulahan ulama. Jangan. Namunnya itu dan dibawa bulik na syukur husnudzon, ulama menghormati batu pulang lawan makhluk nih dah didoakan aja tah. Tapi bila berduaan sini nyawa jangan minum minuman keras lagi, kada bujur. Kalau di tengah orang banyak umum aja bapandar kada boleh minum minuman keras, karena kada berguna minum minuman keras, baik minuman lama. Sambil bergaya kan nyampaikan kada boleh kita nyambat, padahal kita tahu orang itu peminum keras misalnya tuh kada boleh nipang kurangnya, kada boleh kita harus umum menyampaikan, ya kalau kada boleh ini kada boleh itu, umum aja ya kalau udah boleh. Mudahan nah 3 biji itu mudahan adab kita bertambah terus kepada Allah, kepada Rasul, dan kepada ulama, dan kepada apalagi makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Kita bertahlil istumatlah mahadiah yang mati-mati, terutama Datu di Taneran Kandangan yang insyaallah kalau ada salah isok nih haul beliau, mudah-mudahan kita dapat syafaat daripada beliau. Wallahu a'lam bishawab. Afdhalu dzikri fa'lam anna la ilaha illallah la ilaha illallah